Sahil ch'oolejil cho'q eere ex inkomon aj tenamit aj Q'eqchi' li wankex sa' xsutam li qatenamit Alta Verapaz, li qatenamit Guatemala. Laa'in li xJorgelinda Iko' Teyul, nawb'il chi us li wu jo' xratz'um ha'. Twaj b'ayaq xkotzb'al anihin laa'in, b'ar xinchalk, li seeraq' chirix linyu'am naq xink'i chaq ut chalen naq toja' anaqwan wankin arin nakintawlimank chik arin Kob'an. Laa'in xinyo'la chaq aran Pusila' chi tzuul San Luis Petén, aran xink'i rik'ineb' linyuwa' qawa' Manuel Icó ut li qana' Esperanza Teyul, anaqwan kaq yookeb' chaq chi hilank. Aran xink'i chaq junlaju chihab' anaqwan kink'ulunik arin Kob'an. Sa'atq li kutan a'in xink'ulunk, yo li ninq'e ajwi' naq xink'ulunk chiru li chihab' 2013. Arin chik wankin anaqwan. Laa'in xink'i chaq aran ut xinwotzok ajwi' chaq li na'leb' chirix li linyuwa'ilq, xb'aan naq laa'in xinb'antiox re li Qaawa' lix nawom linyuwa'il, xintzol li mayejak chirix, laa'in ajwi' laj k'anjelanel chirix li musiq'ejelal, li guía espiritual nayeeman re sa' li kaxlan aatin, laa'in ajwi' laj b'ichanel, laa'in laj tz'iib', li na'leb' li loq'laj mayejak, a'an xintzol chaq chirix linyuwa'il ut linna'al naq toj kach'inin chaq, tojo' wuqub' chihab' chaq wank naq xin'ok xtaaqenkil linyuwa'il, jo'kan naq aran xintzol chi us li b'ayaq ninnaw anaqwan laa'in. Laa'in xkaahil xkach'ineb' linyuwa'ilqeb', laa'in roxil li oxib'o li ixq kook'iik chaq ut jun li qawinqilal, laa'o tz'aqal li ninqo, laa'in tz'aqal xkaahil. Ab'an nawulak chiwu li na'leb'ak, nawulak chiwu li wotzok, li na'leb', nawulak chiwu rab'inkileb' li cheek, nawulak chiwu xtzolb'al li qayu'amil na'leb', jo'kan naq xintzol li mayejak chirix li qayu'amil na'leb' laa'o laj ralch'och', laa'o laj mayab', laa'o laj q'eqchi'. Xintzolok chaq aran Pusila' chi tzuul, xintzolok chaq aran xwisi chaq li primaria nayeeman re sa' kaxlan aatin ut lin básico pues xwisi aran Poptún Petén. Naq xintzolok chaq ra chub'eyaq kiwil xb'aan naq laa'in moko ninnaw ta chaq li kaxlan aatin naq xin'ok chaq chi tzolok ut jun naq toj waqxaqib' chihab' wank we naq xin'ok chi tzolok ch'a'aj b'ayaq xintaw ru li tzolok ut xb'aan naq eb' li qak'utunel sa' kaxlan aatin nake'xk'e li tzol'eb', li tzolok, li k'utuk ut laa'in ka'ajwi' q'eqchi' ninnaw. Ra b'ayaq kiwil chaq chirix a'an xb'aan naq wankeb' li sa' li qak'aleb'aal b'ar xink'iik wi' chaq oxib' paay qu, wankeb' aj q'eqchi', wankeb' aj mopan, wankeb' aj kaxlan aatin. Ut eb' laj kaxlan aatin naq ink'a' nkooru chi aatinak sa' li qaatinob'aal, nakohe'xse'e, nakohe'xkaqse'i, nake'aatinakeb' chiqix naq ink'a' nkooru chi aatinak sa' li kaxlan aatin. Ab'an laa'in moko xch'anaak ta linch'ool xb'aan naq laa'in twaj tintzol li tz'iib'ak. Jo'kan naq kama'an xink'e inch'ool laa'in chi tzolok. Jo'kan wichb'een kiib' oxib'eb' linchaq' aj jun ut jun jun ajwi' kixk'e xch'ool ajwi' chi tzolok ut jun ink'a' ut linwasil kamenaq ajwi' li xb'een xkach'ineb' linyuwa'ilq ink'a' ajwi' jwal kitzolok chaq a'an. Jo'kan naq Ra chi b'ayaq kiwil, aran xwisi chaq lin sexto primaria sa' li Usila' chi tzuul San Luis Petén. Waqlaju chihab' wank we naq xin'ok xrisinkil lin básico aran Poptún Petén. Aran chik aj xinjunaji chik lin yu'am rik'ineb' lix yuwa'eb' lin kok'al naq xintzolok chaq laa'in ak Ak wank chik linkach'ineb' naq xwisi lin básico, xintzolok chaq rik'ineb', xink'ameb' chiwix sa' tzoleb'aal. Wuqlaju chihab' wank we xwanko' xb'een linkach'in. Ab'an moko xch'anaak ta linch'ool, aran xintzolok. Li mayejak tz'aqal xintzol chaq chirix chirix linyuwa'il naq tojo' wuqub' chihab' wank we, xin'ok xtaaqenkil, xinwulake' chaq chirix sa'atq li ninqa tzuul, sa'atq li ninqa ochoch pek, rik'ineb' chaq li cheekel winq, neke'seeraq'ik chaq, neke'yo'lek chaq. Aran xinchapexi chaq junil li na'leb', junil li muqmuukil na'leb' li ninnaw b'ayaq anaqwan cho'q we laa'in a'an linyuwa'ilq tz'aqal tz'aqal link'utunel ut a'aneb' li cheekel winq li xe'tz'aqonk chaq sa' li mayejak naq toj kach'inin chaq ut linna'alq a'aneb' tz'aqal link'utunel chirix li loq'laj mayej ut li loq'laj tzuul, loq'laj taq'a najk'e ajwi' we linnawom xb'aan naq ak a'an taana li maatan, ak a'an taana li kixye chaq li Qaawa' naq kama'an tinch'ina tzol b'ayaq li qamuqmuukil na'leb' laa'o. Ut li diversificado xintzol aran Santa Elena, xb'aan naq laa'in xin'el sa' link'aleb'aal jo' laju chihab' wank we naq xin'el sa' link'aleb'aal, xinkoho sa' li tenamit Poptún Petén. Chirix a'an xinwanko' oob' chihab' wank aran Poptún Petén naq xinkoho aran Santa Elena Petén, aran chi xinwisi lin secretariado oficinista. Aran xink'ul link'anjel ab'an kama' ninye ra b'ayaq kiwil sa' linyu'am xb'aan naq laa'in yookin chi tzolok ut nawileb' linkok'al, yookin xk'iresinkileb' linkok'al ab'an moko rik'in ta a'an xch'ana inch'ool ut sa' li 2009 yookin ok re raj sa' li quinto secretariado naq kikam jun linwiitz'in. Aran moko xink'e ta chik xintiq ta chik ru lintzolb'al, toj xinkanab' jun kab'aq, ab'an sa' li 2010 chi xin'ok wi' chik risinkil. Ab'an sa' lingraduación moko xinwanko' ta ajwi' naq xwisi sa' 2010 xink'ul lintitulo re li secretariado, ab'an moko xinkoho ta sa' li xk'ulb'al lintitulo xb'aan naq linna'alq pues sa' hoonal a'an kiyajer, kiwanko' sa' li b'anleb'aal re aran Poptún, toj xinchal chi rilb'al ut xinwochb'eeni ut aran ink'a' xinru chi xk'ulb'al link'anjel, xinkanab' lin xk'ulb'al link'anjel, linkarton, linhu nayeeman naq maak rilb'al linna' pues kama' ninye li aajel ru naq toj yo'yo li qana' li qayuwa'. Tento taqochb'eeni, tento taqatenq'a naq toj wanqeb' sa' ruuchich'och' ut a'an xinb'aanu laa'in, ab'an ink'a' chik kiru chi kole'k. Jo'kan naq linna'alq kaalaju chihab' tz'aqal xlajik xsuq'iik anaqwan. Chirix a'an pues laa'in xinchal arin arin Cobán, xinchal sa' li 2013 re toja' kiib'aq chihab' xkamik linna'alq xb'aan naq linna'alq kikam sa' li junio 2011 kikam a'an. Chirix a'an xinchal laa'in arin 2013 arin xinwulak chiwu li na'ajej a'in xb'aan naq linsum'aatin li xyuwa' linkach'in arin kiwulak chiru li na'ajej moko tiq ta li na'ajej a'in ut aran Petén pues jwal tiq tz'aqal ut ut xwulak ajwi' chiwu laa'in xb'aan naq k'a'ut li qatenamit a'in a'an tz'aqal xxe'ileb' laj q'eqchi' arin xe'el linxikmama' linmama'ilq a'an ke'xkuentin we naq naab'aleb' li qech'alal xe'kanaje' arin naab'al li qech'alal li xe'kam arin jo'kan naq laa'in naq xink'ulunk arin tojo' oxlaju chihab' wank we naq xink'ulunk arin arin Cobán xwulak chiwu tz'aqal li na'ajej arin xinaq sa' inch'ool naq arin xe'kana linxikmama' sa' li 2013 xink'ulunk naq sa' li naq toja' oxlaju chihab' wank we xink'ulunk arin xb'aan naq li jun li asociación Ixch'ool Ixim kiwulak aran sa' aran Kusila' chi tzuul jo' kama' xinjultika naq linyuwa' a'an aj jun aj nimla k'anjel chi aj k'anjelanel chiru li musiq'ejelal naab'alaq li ch'uut xwulakeb' sa' li xch'uut xb'aan naq wanko ajwi' xch'uut a'an jun li asociación de consejos principales maya q'eqchi' oxlaju k'at aran San Luis Petén a'an nab'eresink re a'an kiwaklesink re ut chirix jo'kan naq xe'wulak li xch'ool ixim aran aran xe'xk'ut chiqu aran xe'ok xk'utb'al chiqu li tz'iib'ak sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. Ab'an laa'in nawulak chiwu xtzolb'al xjunil Seeb' taak linch'ool, xinye re naq twaj tin'oq chi tzolok ut jo'kaman naq xinb'aanu, xin'ok chi tzolok chirix li chirix li li xtz'iib'ankil li qaatinob'aal. Jo'kan naq xintzol b'ayaq li tz'iib'ak, moko tinye ta naq ninnaw tz'aqal chi us, ab'an nintz'iib'a b'ayaq li waatinob'aal. Jun naq kama'an ninye nink'e reetal naq arin Cobán jalan b'ayaq li aatinob'aal, najala ta b'ayaq ru li junjunq chi aatin nayeeman ut aran Petén jalan b'ayaq ajwi' li aatinob'aal. Ab'an yookin xtzolb'al, yookin xtzolb'al li rix li junjunq chi aatin ut chan ru nayeemank ma ma wank b'ar sachalkin. Chi kama'an yookin xtzolb'al chi us, ab'an nasaho' sa' inch'ool li nink'e sa' ru li jarub' linnawom ut b'ar wankin anaqwan b'antiox re linyuwa'il, b'antioxeb' ajwi' re li xch'ool ixim, a'an tz'aqal xe'k'utuk li tz'aqal xb'een li tz'iib' sa' li waatinob'aal q'eqchi'. Jo'kan ut naq toja' oxlaju chihab' wank chaq we naq xink'ulunk arin Cobán xb'aanunkil jun li k'anjel sa' sa' li sa' li tenamit a'in rik'ineb' li xch'ool ixim. Waqib'o wuqub'o ta naq xoochal arin xook'ulunk a'an toj wankeb' chaq xjolominkil li xch'ool ixim a'an li qawa' li qawa' José María T'ik kamenaq chik anaqwan yo chi hilank ut li qawa' German Ch'ok ninye naq toj wank ajwi' toj oowil jun chihab' ta chik ru naq wank li qawa' German a'aneb' xe'k'utuk chaq chiqu li tz'iib'ak sa' aatinob'aal q'eqchi'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maare Watemaal ut li puktasib'aal a'in.